Надежда Мефодьевна Кириллова-Степанова 1960-мӗш ҫулта Йӗпреҫ районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1983-мӗш ҫулта Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищинчен хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухнӑранпа Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫлет. Надежда тӗрлӗ характерлӑ кӑткӑс рольсене выляма пултарнине вӗрентекенӗсем училищӗре чухнех палӑртнӑ. Хӑй тӗллӗн ӗҫлесси те Кирилловӑн актриса ӑсталӑхӗнче ҫамрӑкранах вӑй илнӗ. Уйрӑм актер ӗҫӗсемшӗн вӑл тӗрлӗ конкурссенче малти вырӑнсене пӗрре мар йышӑннӑ. Раҫҫей Президенчӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. 2004-мӗш ҫултанпа чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ поэзи каҫӗсене ирттерет. Чӑваш сцена искусствине ытти халӑха кӑтартас тесе республика тулашне тухса ҫӳрет. Тин ҫеҫ Щепкинецсен пӗрремӗш чӑваш студийӗн историне студент чухнехи кун-каҫу ҫырӑвӗсемпе усӑ курса тӗлӗнмелле чипер кӗнеке пухса кӑларчӗ. Маларах вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ мӑшӑрӗн Кирилл Кириллов театроведӑн ҫырнисен пуххине хӑй тӑрӑшса кун ҫути кӑтартнӑччӗ. Надежда Кириллова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Паянхи кун театрта ӗҫленисӗр пуҫне ҫамрӑксене актер профессине алла илме вӗрентет, хӑйӗн пӗлӗвне Санкт-Петербургри театр академийӗнче малалла ӳстерет. Хӑть мӗн калӑр та, шӑпа тени хӑйӗн ӗҫне тӑвать-тӑватех. Кама вӑл тӳп-тӳрӗ ҫулпа чуптарать, кама тавралла ҫӳреттерет, ҫавах та Турӑ пӳрни патне илсе ҫитеретех. Надежда Кирилловӑна вӑл апла та капла та тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн хӑйӗн чӑн-чӑн ҫулӗ ҫине илсе ҫитернех пуль тетӗп. Вӑл сцена ӑсти те, вӗрентӳҫӗ те, ҫыравҫӑ та пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗтӗм ӗмӗчӗ тӳрре килнӗ. 17-ре сан мӗнле ӗмӗтсем пулнӑ? Мӗнле пуласлӑха шаннӑ, мӗнле пуласлӑха ӗненнӗ ун чухне? 17-ре, ну, эпӗ ӗнтӗ театра шутсӑр юратнӑ чӑваш театрне. Радиопа спектакльпа итленӗ. Телевизорпа унта пырать пирӗн телевизор пулман кам патне те кӗрсе те пулин курас килнӗ. Тата чӑваш литературине юратнӑ. Питӗ шутсӑр. Артист пулап тесех ӳснӗ? Артист пулап тесе ӳсмен. Артист пулма вӗт вӗрентмен пирӗн вӑхӑтра ниҫта та. Эп пӗлмен те артиста пуласши, пулаҫҫӗ-ши. Но литературӑна, театрне юратнӑ. Но артист пулап темен эп. Ман атте учитель пулнипе питӗ чӑваш чӗлхи учителӗ пуласшӑнччӗ. Шкулта вӗренес килнӗ ман. Вӗрентмен те улттӑмӗш класра, пиллӗкмӗш классене акӑлчан чӗлхи вӗрентрӗм ун чухне вӗрентес килнипе ҫав мӗнсем пулнӑ. Унтан хаҫат кӑлараттӑмччӗ, виҫӗ экземпляр хам юлташсем валли виҫӗ. Унтан салататтӑмччӗ кайран, кайран малалла ҫыраттӑмччӗ, кӑлараттӑмччӗ хаҫат хам. Вот ҫав япаласем пулнӑ. А артистлӑх ӗнтӗ, ну, шкул. Шкулта унта кӑтартнӑ ӗнтӗ. Пӗччен тухса сӑвӑ вулама юрататтӑмччӗ. Юрлама та юратнӑ. Ман аппасем юрланӑ та, ҫав аппасем юрланӑ ун чухне песенниксем ҫыратчӗҫ, астӑватӑр пулсан. Ҫавсене вӗсем юрланине итлесе эп пӗччен тухса юрлама юрататтӑмччӗ. Ҫав япаласем пулнӑ. Апла пӗр вӑрттӑнлӑха калам-ха. Эсир артист пулма вӗренме кӗнӗ чухне 79-мӗш? 78. Саккӑрмӗш ҫул. Саккӑрмӗш ҫул. 78-мӗш ҫул. Хам ҫав тери хурланса пурӑннине астӑвап, мӗншӗн тесессӗн вӑт шутла, сана сан ӑрӑвна ҫак Щепкин ячӗпе хисепленекен училищӗне вӗренме кӗнисене ҫав тери ӑннӑ. Мана ӑнман, мӗншӗн тесен ман та ҫав тери артист пулас килетчӗ. Анчах та ҫав пӗлтерӗве вуласан, кайран ӑнлансан та кашни ҫулах илмессине пӗлсессӗн тата ман хурлӑха ӑнланан пуль тесе шутлап. Ҫавӑнпа та вот ҫакӑн пек шӑпапа ӗмӗт пӗр килсе тухни, вӑл вӗт хӑй те пыр пысӑк телей ҫапла вӗт. Сирӗншӗн? Паллах, телей. Эп вӗт-ха тӗрӗссипе каласан 77-мӗш ҫулта Чӑваш университетне вӗренме кӗтӗм те кӗреймерӗм. Ну, шутсӑр кулянтӑм ӗнтӗ. Ну, кӗрес ӗмӗт пӗтмерӗ, тепӗр шутлавне тепӗр ҫул лайӑхрах хатӗрленеп те, кӗреп тесе. Вара кайран те вӗренме кӗтӗм. Тепӗр темиҫе ҫултан эпир университета тӗлпулӑва кайнӑччӗ. Вара ҫав ҫак историне каласа патӑм студентсене. Эп калап, эп вӗт-ха сирӗн пата вӗренме кӗресшӗнччӗ. Анчах эсир мана илмерӗр. Вара ман вӗренме театр Мускава кайма тиврӗ терӗм те. Вӗсем каларӗҫ, ҫук, сирӗн кулянмалла мар, сирӗн савӑнмалла пулнӑ, лайӑх пулнӑ эсир вӗренме кӗреймен, эсир унта вӗренме кайма пултарни тесе. Вӗренме кӗнӗ пулсан, пӗрремӗш курса сӑмахран, вӗренме кӗнисене илместчӗҫ. Тенесӗр вӗренме кӗнӗ ун чухне. Пӗрремӗш курсисене илместчӗҫ педагогсем. А вот мӗнле шӑпах мӗнле ҫавӑрса илсе ҫитернӗ шӑпа чӑнах та вӗт? Ҫавӑрса илсе ҫитернӗ. Вӗренме кӗнӗ пулсан эп кунта кӗрейместӗмччӗ. Ну, кайран тепӗр шеп самант пулнӑччӗ пирӗн пурнӑҫра пире иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш курс студенчӗсене ун чухне виҫҫӗмӗш пулмалла ӗнтӗ сирӗн диплом спектакльне курма Мускава илсе пынӑччӗ Виталий Петрович Станьял пирӗн ҫавӑн пек педагог вӗрентетчӗ университетра пире. Халь те ырӑ сывах-ха тав тура. Вӑл ҫав тери ҫул ҫӳреме юратать пире, пире ҫавӑн чухне. А сирӗн пата Мускава илсе пынӑччӗ. Кайран эпир сирӗнпе сирӗн общежитире ушкӑнӑн-ушкӑнӑн саланса ҫавӑнтах ҫӗр каҫнӑччӗ. Унтанпах пӗр-пӗрне пӗлетпӗр ҫавӑнпа. Ҫавӑнтах сан каллех пурнӑҫра тӗлӗнмелле самант пулса иртрӗ. Вот эс халь шӑпах вӗренсе пӗтерен. А пирӗнпе пӗрле ун чухне Кирилл Кириллов та пынӑ ҫав сирӗн спектакле курма. Ҫавӑнта сирӗн тӗлпулу пулса иртет. Ҫав сан шӑпуна кирлӗ енне ҫавӑрса ярать каллех. Вӑл сан мӑшӑру пулать тепӗр темиҫе ҫултан. Унччен романтика палах. Кӑштах кӗртсе кӑтартсам ҫав тӗнчене. Ну, эсир пынӑ ӗнтӗ вӑл ну, эпир питӗ савӑнӑҫпа кӗтсе илтӗмӗр. Эпир Чӑваш Республикипе ҫыхӑну тытаттӑмӑрччӗ. Кунта театрпа та Обком секретарӗсем те пирӗн пата кӗрсе тухатчӗҫ. Ну, кам Мускава кӗрет, пирӗн илемлӗх ертӳҫи чӗнетчӗ, килӗр. Ун чухне мӗнле пӑхса тӑнӑ ҫамрӑксене? Пӑхса тӑнӑ ҫамрӑксене, аха. Ҫыхӑнусем. Аха, лере вӗренекен, литература институтӗнче вӗренекен чӑвашсем пирӗн пата ҫӳретчӗҫ. Борис Чиндыков, Ирина Миттасем ун чухне вӗреннӗ. Вӗсем, ну, эпир ҫав пек ҫыхӑну пирӗн пата кӗретчӗҫ нумай. Вот ҫавӑнпа та эпир эсир килнине те ун чухне питӗ савӑнса пирӗн куракансем, мӗнле калас, Чӑваш университетӗнчен ун чухне, вӑл вӗт-ха ӑслӑлӑх тӗнчи тӗрӗссипе каласан. Вот, ну, Кириллпа мӗнле пулса кайрӗ? Вӑл Пушкӑртран. Борис Чындыков ун чухне литература институтӗнчен Мускава вӗренет те, унта пынӑ ӗнтӗ вӑл, сире пӗлет ун чухне хӑш-пӗрисене, ну, Кирилла пӗлнӗ ун чухне. Вот мана вӑл паллаштарчӗ ун чухне, вӑл паллаштарчӗ. Ну, пӗлмесен те, мӗншӗн паллаштарчӗ вӑл мана? Ну, тен, нумайӑшӗ качча кайса пӗтнӗ пӗр унта, сӑмахран, эпир унта. Нумайӑшӗ ҫемьеленнӗ. Ҫемьеллӗ, эпир унта виҫҫӗн юлнӑ хӗрача, иккӗн юлнӑччӗ. Вот вара калаҫса карӑмӑр та. Тен, вӑл ҫав эпӗ-ха Ираида Петрова ҫыру ҫӳретнӗ Пушкӑртран. Тен, ҫавӑнпа на пӗлсе-ши? Драматург. Драматург. Ага, сӑвӑҫӑ, сӑвӑ та ҫырать. Вот ҫавӑн пек калар ӗнтӗ ку тет Пушкӑртран тесе. Эп калап, Пушкӑртран кунта писатель пурӑнать. Ҫакӑнтан инҫе мар. Вӑл унта каяшӑн курасшӑн пулчӗ ӗнтӗ. Ун чухне вӑл ҫырать, блокнотран кӑларса хӗрӳ, студент, пӗлесшӗн ҫунать, мӗн тӑвать, эп калап. Вӑл калать ӗнтӗ, илсе кай-ха мана унта, эп калап. Ну, ыран вырсарни кун калаҫса татӑл та кайса килме пултаратпӑр. А Ираида Петрова чирлӗ пирки вӑл питӗ савӑнатчӗ хӑй пырсан. Ӑна вӗт-ха тухаймасть вӑл ҫынсене, кураймасть. Кунта Пушкӑртран килнӗ леш курасшӑн. Кӑна мӗне иккӗшне те эп шутланӑ питӗ лайӑх мӗн тесе самант иккӗшӗшӗн те. Пӗри чирлӗ, тепри аяк курасшӑн, ҫав пек ҫын кирлӗ. Вот. Ҫынсене пӗрлештерес тесе тӑрӑшнӑ. Ҫынсене пӗрлештерес тесе тӑрӑшса хам та пӗрлешсе кайран ҫав пек пулса тухрӗ. Чӑваш тенӗ ҫын тӗрлӗ сӑнлӑ. Сарри те пур, хури те, вырӑс сӑнли те. Эсӗ, сӑмахран, акӑлчан сӑнлӑ. Сан мӑю акӑш мӑйӗ пек вӑрӑм, хӳхӗм. Ҫапла сӑнарланӑ хӑйӗн пӗр ҫырӑвӗнче ҫамрӑк Надьӑна Ираида Петрова писатель. Надеждӑн сӑн-питӗнчи шалти хӑйне евӗрлӗ аристократилӗхе урӑхла уҫса параймастӑн та пулӗ. Ҫакӑн пек ҫынсене чӑвашсем мӗнле пулма пӗлнӗ-ши теҫҫӗ. Ӳкӗнместни ҫав сан пурнӑҫунта ҫак паллашу пулнӑшӑн. Кайран мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр трагедипе вӗҫленчӗ ҫак япала. Тен, вӑл трагеди кайран урӑхла ҫаврӑнса тухнӑ саншӑн эс мӗнле туян хӑвна ҫак ҫакӑн тавралла шутласа? Ну, эп шутлап ӗнтӗ, Кириллпа ҫыхӑнса кайман пулсан эп ҫак ӗҫсене, халь паян тӑвакан ӗҫсене тума ман Хал ҫитмест. Хал ҫитмест мар. Ҫавӑн патне эп тата вӑрӑмраххӑн пыраттӑмччӗ пуль. Часрах ҫитейместӗмччӗ пуль тесе шутлап. Ну, эп хам та, мӗнле каламалла, вӗреннӗ чухне эп хам та ӗнтӗ пӑхнӑ, курнӑ, ҫӳренӗ, вӗренесшӗн пулнӑ, тӑрӑшнӑ унта. Кӗнекере те халь кӑларнӑ кӗнекере те вӑл палӑрать. Но анчах та мана ҫавӑн пек ҫын ҫитмен тесе шутлап эп курс хамӑр вӗренекенсен хушшинче. Пулнӑ-ха ӗнтӗ, ну ҫав шай ҫав таранах, Кирилл, Кирилл таранах ҫав ҫӳллӗ шай пулман. Ҫавӑн пек ача пирӗн курсра эп курман тесе каласшӑн. Литературӑна пӗлни, театра пӗлни, артистсене пӗлни, хӑй ҫунни, сӑвӑсем вулани, пӗтӗмпе ҫав ӗнтӗ вӑл ман куҫа мӗнле каламалла? Вӗренме нумай пӗлни. Вӗренме нумай пӗлни, ҫав ӗнтӗ ман питӗ мана кирлӗ пулнӑ вӑл хама та, ҫитмен мана та тен. Вот ҫавӑнпа та эп уншӑн мӗнле каламалла ӑна тӗрлӗ енчен пӑхма пулать паллах. Трагеди енчен пӑхсан тен урӑхла калама пулать. Тепӗр енчен пӑхсан вӑл ӑна темле каламалла Турра та тав теме калама пулать. Ҫавӑнпа та кунта икӗ енлӗ ӗнтӗ. Кашни тӗлпулушӑн Турра тав тумалла Турра тав тумалла. Ну, Кирилл пурнӑҫран уйрӑлнӑ самантран ӗнтӗ вӑл кӗнекене кӗнеке курасшӑнччӗ хӑйӗнне. Вӑл ҫыратчӗ, ҫыратчӗ ӗнтӗ, анчах та хӑй кӗнекине кураймарӗ. Ну, питӗ юлташӗсен тухсан ӗнтӗ ун чухне Туркайӑн тухрӗ, ҫав тата ыттисен хӑш-пӗрисен тухрӗҫ. Арсений Тарасовӑн пӗчӗк кӗнеке тухрӗ пулмалла. Уншӑн савӑнатчӗ паллах, анчах та ун хӑйӗн хӑйӗнтен Ун ӑрӑвӗ пичетленме тытӑннӑччӗ ун чухне. Пичетленме тытӑннӑччӗ, ун та кӑларас килетчӗ. Вара ну, пухнӑччӗ ҫав пӗрремӗш пайне, халь кӗнеке кӑларни пӗрремӗш пайне ҫав критикӑллӑ статьясем. Ҫавна вӑл мана пачӗ ӗнтӗ, ҫакна тет Аксаков патне кайса кил-ха, эпир унпа калаҫса илнӗччӗ вӑл япала тухасси ҫинчен тесе хӑй ун чухне больницӑра выртать, хӑй ҫӳремӗҫ. Вара ҫав ҫавӑнтан пуҫланчӗ ӗнтӗ. Хӑй мана ҫав алла панинчен ҫав пӗрремӗш пайне эп ӑнлантӑм. Вӑл кӗнеке курашнӑ хӑйӗн кӗнекине. Вара эп ҫӳреме пуҫларӑм. Ҫӳреме пуҫласан ӗнтӗ, ну, пулса пӗтеймерӗ пирӗн вӑл япала. Ну, тен, 90-мӗш ҫулсем унта арпашуллӑ вӑхӑт. Ну, тата вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑ хыҫҫӑн, тен, кӑштах йывӑр самантсем пулчӗҫ. Мӗнле каламалла, тӳрех ӑнланса пӗтерейместӗн ӗнтӗ хӑвӑн, хӑвна ӑнланса илмелли самантсем пулчӗҫ пуль. Вара вӑл кӗнеке ӗнтӗ унта института выртрӗ, ун тепӗр ҫӗрте выртса пӑхрӗ ӗнтӗ. Юлташӗсем пулӑшаҫ пуль терӗм эп малтан ӗнтӗ, хам та ӗнтӗ ачасем пӗчӗккӗ, йывӑр, йывӑр. Ну, пулса пӗтеймерӗ. Ну, эп ӑна института кайса пичетлерӗм хам алпа. Ун чухне компьютер ҫук, машинка. Мана ирӗк пачӗҫ, эп кая-кая пичетлесе ҫав пӗтӗм кӗнекене пичетлерӗм ӗнтӗ. Мӗншӗн малтан пичетлемелле вӗт-ха. Хут, хут ҫинче вӗсем пӗтӗмпех. Вара 10 ҫултан эпӗ ӗнтӗ, ну, Виталий Петрович Станьяла тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесен эпир редколлеги пухнӑччӗ ӗнтӗ унта кам мӗн тӑвать, вӗсем майпен-майпен саланса пӗтме пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Редколлеги членӗсем ҫав кӗнекене кӑларас мӗншӗн вӑхӑт нумай иртрӗ. 10 ҫул. 10 ҫул хушши. Эпир иккӗн юлтӑмӑр та вара, ну, пӗр-пӗрех ӗнтӗ тытӑнса эп кайран культура министерствине кайса ҫавӑн пек кӑларма пултартӑм. 10 ҫул иртсе кайрӗ ҫав кӗнеке. Вот. Вӑл ӗнтӗ мана ҫак иккӗмӗш кӗнекене кӑларма та темле каламасть. Картлашки пулчӗ пулмалла. Опыт хӑйне евӗрлӗ. Опыт хӑйне евӗр тата мана каларӗҫ, халь хӑвӑн кӗнекӳне кӑларма кил тесе каласа ун чухне темле ҫав япаласем пухӑнса ман чунри хамӑн ҫав шухӑшӗсене те тата чӗртсе яраҫҫӗ вӗсем ҫав сӑмахсем. Шаннине тӳрре кӑлартӑн чӑннипех те. Кӗнекене хӑв укҫупа кӑлартӑн тенӗ пек илтнӗччӗ. Кӗнекене хам укҫапа. Хам укҫапа мар ӗнтӗ, банкран илтӗм. Халь май пур ведь, банкран кайса ил те. Банкран илме пулать-ха, анчах та тӳлесе татмалла-ҫке ӑна каллех. Ну, эп... Анчах та ӑна валли ӗҫлесе илме пан театрта театр артисчӗн май пур-и ҫук-и? Май ҫук паллах. Эп ниме пӑхмасӑр кӑлартӑм. Ачасем пӗлеҫҫӗ, эп каларӑм, ну кӑларап. Ҫавӑн пек йывӑрлӑх пулать укҫа-тенкӗ енчен. Ну, вӗсем мана ним те каламарӗҫ. Мана ывӑлӗ пулӑшрӗ, сӑмахран, хуплашкине фотографисем Мускавран ярса парса, эпир суйласа, вӑл мана питӗ нумай ярса пачӗ. Унта ман ывӑлӑн ик енчен мӗн ӗнтӗ. Ӳкерчӗкӗ вӑл ӳкернӗ ӳкерчӗк. Вӗсем мана вӑрҫмарӗҫ, мӗнле каламалла. Тӗрӗс тӑван тесе сӑмахсем ҫав пек сӑмахсем каларӗҫ. Ҫавӑнпа та эп ӑна ниме пӑхмасӑр кӑларма шутларӑм, мӗншӗн тесен пирӗн институт халь 200 ҫул тултарчӗ, 2009-мӗш ҫулта. Эпир унтан вӗренсе тухни 30 ҫул ҫитет. Ман вӑл япала тӑсӑлса карӗ ҫав дневниксем. Эпӗ ӑна кӑларас тесе пуҫра пулнӑ вӑл ман тахҫанах ӗнтӗ. Ну, хӑш вӑхӑтра кӑларан, мӗнле кӑларан унта. Халь ҫавна тытӑнса ҫав шӑнӑрӗнчен мӗн тумарӑм, уйрӑлмарӑм. Вот ҫавӑн пек икӗ ҫул ҫур хушши ӗҫлесен те хам пичетлесе каллех. Эпӗ астӑва безум та кунта кумса ҫӳрен, шыран, пӗр сӑнӳкерчӗк, тепри, пӗр документ, тепӗр документ. Эп шутлатӑп, ӑҫтан, ӑҫтан, ӑҫтан тухса тӑрать ун вӑйӗ тесе чӑнах та. Хӑв тата халь чӑнах та каллех куҫса карӑмӑр-ха сӑмахӗнчен. Хальхи каллех ҫӗнӗ пӗлӳ илен. Питӗрте каласа пар-ха тархасшӑн, кам пулса тухан эс ун хыҫҫӑн? Ну, Питӗре вӗренме каяссин те ҫак поэзи каҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн эп карӑм. Мӗншӗн тесен унта вӗренме кӗме Раҫҫей шайӗпе питӗ йывӑр. Практика пулмасан мӗнле те пулин практика, унта вӗренме кӗрейместӗн. Продюсерский факультет йӗркелеҫӳ, менеджер унта, ну ҫав япала. Ну театроведени те пур унта, ну тӗрлӗ енлӗ ӗнтӗ хӑвна мӗн тӑван. Ҫак. А продюсерласа малашне фильмсем тума пуҫласшӑн-и? Фильмсем мар ӗнтӗ, театр енӗпе. Театр енӗпе. Ну ҫак хам ирттернӗ поэзи каҫӗсене малалла аталантарса яма пултарап сӑмахран. Йӗркелеме пултарап, мӗн те пулин кӗнеке кӑларнӑ чухне презентаци темскер, ну ҫав япаласем. Ну статьясем те ҫырма пултарап. Ӑнӑҫлӑ пултӑр ӗнтӗ. Хӑвна телейлӗ тесе шутлатни ҫав ҫулу вӗт такӑр мар, Надя. Ну, ҫулӗ. Ну, телейлӗ, мӗнле каламалла? Мӗншӗн телейлӗ тесе шутлап. Мӗншӗн тесен ман халь те шухӑшсем, пысӑк шухӑшсем пур тата. Мӗншӗн тесен ман эп ик ачана ӳстертӗм, ман хӗр пур, ывӑл пур. Вӗсем вӗренеҫҫӗ, вӗсем аслӑ пӗлӳсем илеҫҫӗ. Пӗри Мускавра, тепри Санкт-Петербургра. Сан тата ырӑ астӑвӑмсем нумай пуҫра. Ҫапла вӑл чунран ниҫта та тухса каймасть, вӑл ҫавӑнтах пурӑнать вӗт. Ну, паллах, паллах. Вӑл ҫавӑн пек никӗс пулса юлать шалта. Темелли ҫавӑнта юлать вӑл, ҫирӗпленсе юлать шалта. Вот мӗнле пӗтӗмлетӳ тӑван ҫак театрта ӗҫленӗ ҫулсенчен, хӑв пухнӑ опытран, халӑхшӑн тӳрпелсен урӑхла калама та пултараймастӑп. Вӑл чӑнах та хамӑр халӑхшӑн тунӑ ӗҫ. Вот эс халь каласа пани, эс ирттерекен поэзи каҫӗсем те, эс кӑларакан кӗнекесем те, эс малашне ӗҫлесси те вӑл халӑхшӑн пулать пурпӗрех. Ҫав ҫул ҫинче тем те тӗл пулнӑ сана, тем те тӗл пулӗ те-ха ҫапла вӗт. Ҫакна пӗтӗмлетмелӗх май пур-и халь сан? Мӗн каланӑ пулӑттӑнччӗ? Урӑхла ҫаврӑнса каймастӑн, каймастӑнччӗ-ши? Тепӗр хут пуҫлама тӳр килнӗ пулсассӑн. Тепӗр хут пуҫлама, тепӗр хут пуҫлама, паллах ӗнтӗ, тепӗр хут пуҫлама ҫаксене пӗлнӗ пулсан, паллах, тен, урӑхларах, нумайӑшне тен урӑхларах тӑван пуль ӑна. Ҫаплах, анчах ҫулне ҫавнах суйласа илетӗнччӗ-ши? Ҫулне театр ҫулне ыйтатрӑм, хӑш ҫулне? Театр. Театр ҫеҫ те мар сан йӗри-таврари пӗтӗм сан ӗҫ-пуҫ. Куна эп ӗнтӗ, мӗнле каламалла, суйласа терӗм, эп юратнипе тунӑ тесе шутлап. Ман, сӑмахран, ҫырас килнӗ, ҫыратӑп. Сӑвӑ вулас килет, вулатӑп. Кӗнеке кӑларас килет, кӑларатӑп. Вӗренме каяс килет, вӗренме каятӑп, пулса пырать. Эп ӑна юратнипе тӑватӑп. Суйласа мӗн тумастӑп, ҫуралать вӑл, шалта ҫуралать те. Ҫавна тӑвас килет. Вара ҫавӑнта каян, ҫавна тӑван. Вот ҫавӑн пек пулса пынӑ ман. Юратнипе пуль тесе шутлап. Ҫавӑн пек, мӗншӗн тесен суйласа ларман эп кӑна, кӑна тӑвап, кӑна тӑвас тесе. Ну, апла пулсассӑн хуравне хӑвах патӑн, эс чӑнах та телейлӗ ҫын. Ҫунатлӑ ӗмӗтлӗччӗ пӗрремӗш ҫепкенецсем. Училищӗре вӗсене артист ӑсталӑхне алла илме кӑна мар, туслӑха упрама, пӗр чӑмӑр пулма вӗрентни курӑнса тӑратчӗ. Анчах та 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче ҫӗршыв арканнӑ май ҫамрӑк артистсен пӗрлӗхӗ те хавшарӗ пек. Сцена ҫинче те, чӑн пурнӑҫра та хӑйсене шырани, тупайманни нумайӑшне аврӗ, хуҫрӗ те. Ҫапах та таҫта шалта, чун тӗпӗнче, вӗсем пурпӗрех романтик пулса юлнӑ пек туйӑнать. Тен, чӑваш театр искусствинчи пасар саманине куҫичченхи чи юлашки романтиксем. Надежда Кириллова вӗсенчен пӗри. Поэзи каҫӗсем ҫинчен калас пулсассӑн вӑл чӑннипех те пысӑк пулӑм. Эсӗ кашни ҫулах ӑна тӑрӑшса ирттерен. Вӑй пури ҫук-и, чирлӗ-и, эп ӑста хӑш чухне чирлени те пулать вӗт-ха ҫапла вӗт. Температурӑпа та сцена ҫине тухма тивни пулать. Анчах та хал ҫитерсе хӑв тавра мӗн чухлӗ ҫынна ҫавӑрттарса, пухса, сцена ҫине кӑларса чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ поэзи каҫӗсем сан пӗр 7-8 иртрӗҫ пулмалла ҫапла ҫак ҫулсенче. Ирттертӗм. Ӑҫтан килчӗ пулсан? Поэзи юратнине каларӑн-ха эс ачаранах терӗн, литературӑна юратнине каларӑн, анчах та эс унта ҫӗнӗ ятсене уҫма та пулӑшан вӗт. Таҫта ҫиелте выртаканнине кӑна илместӗн тейӗпӗр. Таҫтан тупса ылтӑн муклашкисене. Ылтӑн муклашкисене, аха. Тупса кӑларатӑн. Эпӗ ӗнтӗ вулама пуҫларӑм 86-мӗш ҫулта. Композицисем тума пуҫларӑм пӗрремӗш хут. Ну, тен, эпӗ пире вӗрентнӗ хамӑр тӗллӗн ӗҫлеме институтра. Кӗнекере курӑнать вӑл хамӑр тӗллӗн шырама, хамӑр тӗллӗн. Ну, апла пулать ӗнтӗ хӑвна ху хӑвна ху аталантарса режиссер, артист, йӗркелӳҫӗ. Вот пӗчӗк пуҫланчӗ ҫав япала 86-мӗш ҫулта. Хам тӗллӗн, ну, пӗрлешӳ пур пирӗн кунта, союз, союз пур театр пӗрлешӗвӗ. Унта конкурссем иртеҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ ҫавӑнта нумай пӗрмай хутшӑнаттӑмччӗ кашни ҫул. Унтан эп тата вӗрентеп студентсене ҫавсемпе композици туса, вӗсем валли хам йӗркелесе вӗсене кӑларса. Вара 2004-мӗш ҫул тӗлне ман питӗ пысӑк программа пухӑнса карӗ. Программа пухӑнса карӗ, пӑхап та пӗтӗмпех йӗркеленсе пырать. Чӑваш чӗлхи ҫинчен, унта поэзи, поэчӗсем ҫинчен. Кашнин ҫавна ну, хатӗр япала. Анчах та ӑҫта мӗскерле тумалла малалла, ҫав хатӗр япалана ӑҫта кӑтартмалла, мӗн тумалла, мӗнле йӗркелемелле. Вот ҫакӑнта тухса эп пӗрремӗш хут ҫав япалана ирттертӗм 2004-мӗш ҫулта. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн мӗнле каламалла, ҫул алӑк уҫӑлса кайнӑ пек пӗлмест пуҫланчӗ тата тепре тума пултарап. Аха, халь поэтсене илтӗм вара. Митта Ваҫлейӗ, унта Петӗр Хусанкай, Ҫеҫпӗл Мишшин питӗ интереслӗ истори хӑйне евӗрлӗ. Константин Ивановӑн питӗ интереслӗ пулчӗ ман. Эп унӑн произведенийӗсем тӑрӑх композици йӗркелесе ун пурнӑҫне сӑнласа патӑм. Унта кӗрет вӗренме вӗреннӗ самант тата эпир иккӗмӗш пайӗнче вот студентсемпе иртрӗ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ 40 ҫулне ирттернӗ питӗ интереслӗ программа. Ну эпир унта кӑштах анчах пырса перӗнтӗмӗр. Ну вӑл программи эп архивсенче ларап та ҫав программа мӗн вӑл сертнине ӗнтӗ. Унта архивсенче те лармалла, ун пек мӗн тӑваймастӑн, пӗлмелле вӗт-ха. Ҫав япала мана питӗ мӗн турӗ, тӗлӗнтерчӗ. Ну эп ӑна кӑтартса парайман, паллах. Уйрӑммӑн та ӑна кӑтартма пулать сӑмахран. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче питӗ пысӑк уяв иртнӗ. 1908 ҫулта 40 ҫулне ирттернӗ. Вот ҫав япаласем шутсӑр интереслӗ. Ку ӗҫе ӑна пӗччен килте пӳртре ларса тӑваймастӑн, ҫапла вӗт-ха ӑна. Ну, ниме хӑйне евӗрлӗ. Ун патне каймалла, ӗҫне тума, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫынсен тӗрлӗ ҫынсене куратӑн. Вара хаклатӑн. Мӗншӗн тесен ку вӗт-ха ыр ӗҫ. Ыр ӗҫе пурпӗрех ну, ал памалла, пӗр сӑмах тен лайӑххи каламалла, ӑҫта каймаллине кӑтартмалла ҫапла вӗт-ха. Анчах та ҫав япаласем, ну, ҫынсем паллах тӗрлӗрен, анчах та вот ҫав пулӑшас енӗпе пулӑшма пултаракан ҫынсем пулӑшманни, паллах, чуна ыраттарать. Вӗсен ытла темех те тумалла мар. Такама тен пӗр сӑмах каламалла. Тен, каламалла, атя-ха ҫапла тӑватпӑр, ҫавӑн пек май пур тесе каламалла. Ҫав япаласем сахалли ҫынна, паллах, питӗ йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерет. Эп ӑнлан тӑрӑх эс чиновниксем ҫинчен, тӳре-шара ҫинчен кӑна каламастӑн, чӑваш ҫыннисем ҫинчен калан вӗт-ха. Ҫапла, чиновниксем ҫинчен анчах мар, паллах, мӗншӗн тесен Ну, тата ҫакна каласа хӑварас килет. Вот тен пурӑнма чӑнах та йывӑр пуль. Тӗрлӗ законсем пур, мӗнсем пур. Анчах та вырӑнта, хамӑр вырӑнта тата хамӑр законсем тӑватпӑр. Тата йывӑр ҫав законсем ҫитмеҫҫӗ пире йывӑрлӑхӗпе. Тата хамӑр ӗҫлекен вырӑнта хамӑр йывӑрлӑхсене тӑватпӑр. Ҫакна тума юрамасть, анчах та тума юрать вӗт, ҫапла вӗт. Сӑмахран, эп вӗренме карӑм. Законпа ман вӗренме кайма ирӗк пур. Анчах та вырӑнти законпа ман ыйтса каймалла вӗренме кӗме. Сӑмахран, ку тӗслӗх ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек япаласем ҫынна ну, аталанма памаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни хупӑнса ларнӑ, кашни питӗрӗнсе ларнӑ, кӑна тума юрамасть, ӑна тума май ҫук, кӑна калаҫҫӗ, укҫа ҫук. Ҫавӑнпа эпир пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, мӗнле каламалла, питӗрӗнсе, хупӑнса, аталанаймасӑр пӗтсе пыратпӑр. тесе каласшӑн. Тепӗр тесен хӑвах халяса илтӗн-ха училищӗре вӗреннӗ чухнех мӗнле кӗтсе тӑратчӗҫ республика пуҫлӑхӗсем килсе. Ун чухне вӗт вӑл 80-мӗш ҫулсем ҫапла ун чухне республикӑн хуҫисем халӑхшӑн тӑрӑшни курӑнсах тӑнӑ тӳрӗпе Ҫамрӑксемшӗн те тӑрӑшнӑ. Эсир астӑвасса пурте кунта Шӑкӑрин Шупашкара килсессӗн пурте хваттерлӗ пултӑр. Пӗчӗк хваттерлӗ ҫапах та хваттерлӗ ҫапла вӗт. Пурте вырнаҫрӑр. Эсир ют хваттерсем тӑрӑх ҫӳремен, нуша курман. Эсир тӳрех ӗҫе кӳлӗннӗ ун чухне. Сире май туса панӑ ҫавна. Ҫавӑн пек пулма. Халь вара чӑннипех пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗчӗрхенсе, пӗр-пӗрне кӳренсе, усал туса пурӑнакансем йышланса карӗҫ пек туйӑнать. Мана хама та ҫавӑн пекех туйӑнать. Ҫавӑн пекех. Ӑна эс те куран пуль ҫапла. Килӗшеп сирӗнпе. Мӗнле ҫул уҫса пымалла-ши? Ну, пӗр-пӗрин патне тухмалла, тупмалла пӗр-пӗрне. Тупса пӗрлешмелле. Вот эпир пӗрлешейместпӗр ниепле те. Уйрӑмӑн ҫӳретпӗр, чуна ыраттарса, пуҫа ыраттарса тенӗ пек. Ну, вот пӗрлешсен вӑйпа, вӑйпа анчах ҫӗнтерме пулать. Пӗччен ҫӗнтерейместӗн, май ҫук. Темле кӗнеке кӑларсан та, темле поэзи ирттерсен те, каҫӑ ирттерсен те, унти ҫав поэтсен вӗсен чунӗсем тахҫанах каланӑ. Поэт сӑмахран эп тухса ҫав вӗсен сӑмахӗсене калап та, хамран калап та, ман та чун ыратать вӗсен сӑмахӗсемпе пӗрле. Вӗсем тахҫанах ҫак сӑмахсене каланӑ. Анчах та пурпӗрех илттереймест. Илтекен ҫынсем сахал. Ҫав чуна паллах ыраттарать. Вот ҫапла. Ҫавна илттерес килет. Классика вӗт-ха вӑл, ӑна мӗнле каламалла. Эпир хисеплетпӗр Миттан, Митта Ваҫлейне те, Хусанкай, Ҫеҫпӗл Мишши пурте вӑн тухса калаҫатпӑр, ирттеретпӗр кунӗсене. Анчах та ӗҫӗпе вӗсем каланӑ ыраттарнӑ, чунӗсене ыраттарнӑ шухӑшсене пирӗн аталантарса ямалла паллах. Тумалла ҫавна. Вӗсене усӑ курса анчах мӗнле каламалла, вӗсем ҫинчен хамӑр ҫинчен калаҫмалла мар. Вот вара эпир мӗн те пулин тума пӗрлешме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа анчах. Хӑв тавра миҫе ҫын эсӗ шутласа кӑларма пултаран ҫавӑн пек пӗчӗк те пулин чӑмӑра хальлӗхе пӗрлешме пултаракан? Ну, питӗ сахал хальлӗхе. Анчах та ҫынсем пур. Анчах та пурин те чунӗ ыратать. Пурте вӗсем пӗччен, пурте вӗсем... Кашнин хӑйӗн чунӗ уйрӑмӑн ыратать. чунӗ уйрӑмӑн ыратать. Вӑл пӗрлешсе пысӑк ырату пулса ҫитмест, ҫитеймест хальлӗхе. Вот ҫапла.